Léif Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung huet hir Decisioun geholl. Zweeanenhalleft Joer Diskussiounen ëm d'Ëmsetzung vun enger Direktiv, déi an den europäesche Länner fir adequat Mindestléin soll suergen, bréngen de Leit hei am Land guer näischt. Ausser dem Index, ausser dem Ajustement, déi souwisou scho virgesi si fir de Mindestloun opzebesseren an d'Lounentwécklung u sech hei am Land och am Mindestloun erëm ze spigelen, bréngt d'Decisioun vun der Regierung de Leit am Privatsecteur guer näischt. Esou suergt een net defir, datt d'Mënschen am Privatsecteur dezent vun hirer Pai kënne liewen, datt d'Mënschen net zu Working Poor ginn. Esou suergt een och net defir, datt d'Cohésion sociale an dësem Land gestäerkt gëtt an datt den Ënnerscheed, de Gruef zwësche Privatsecteur a Fonction publique méi kleng gëtt. Dëst ass eng falsch Decisioun. D'Regierung huet hir Decisioun geholl no iwwer zwee an engem hallwe Joer Geplänkels a lësst d'Mënschen am Privatsecteur, déi Leit, déi fir de Mindestloun schaffen, am Stach. An dat, obwuel dës Mënschen elo schonn duerch d'Ëmstänn an enger ganz schwiereger Situatioun sinn. Bon, d'Regierung huet hir Decisioun geholl, den LCGB hëlt seng Decisioun och, en hëlt se zesumme mat de Kollege vum OGBL an der Unioun OGBL-LCGB, déi sech géint dës Decisioun muss wieren, déi u sech dofir muss suergen, dass sozial Gerechtegkeet a Gläichbehandlung hei am Land en Thema bleiwen, an net nëmmen en Thema bleiwen, mee dass se Realitéit sinn. Dofir ruffen ech Iech alleguer haut op, den éischte Mee staark present ze sinn, sief et beim LCGB zu Réimech, sief et beim OGBL an der Abtei Neimënster an der Stad. Mir mussen en Zeeche setzen, mir mussen eis wieren, dat musse mir gemeinsam maachen. Et geet elo duer, et geet déck duer! LCGB.